Hello, this is Coach Tanky and re tlo bua ka part 2 ya weight loss tsatsing lena. Jwale re le ra hlalosa hore weight loss ha re hlalosa ke ho fokotseha hwa boima ba mmele ho tswa ho dijo tse wena o di sebedisang kapa ho tswa ho exercise. Jwale tsatsing lena mohlala re tlo tla re bua ka ona ke mohlala o ileng hore ke tlo etsa ka bohobe kapa bona borotho hore tle re tsebe ho utlwisa hobane ke dijo tse leng hore batho ba bangata ke a tseba hore ba di sebedisa. Jwale re tlo tla re qala mme bohobe be re tlo tla re bo sebedisa ke whole wheat bread. Le bohobe bona ha re bo tshwara hona le tafole ka morao ka male eo ho thweng ke typical nutritional information. Tafole ena e ngotse dipalo-palo le mantswe a mangata. Ntho re tlo shebana le yona tsatsing lena ke serving size number 1. Re tlo sheba hape le ntho eo thweng ke the calories or the energy which is in kilojoules. Jwale dipalo tseno ha di le jwalo ha re sheba mona ra fumana hore serving size ke slice le seng fela sa bohobe and ke sona se tumumeletse ho ka sije kapa kgothaletso ho je sona. Jwale slice ena se o fa matla a makalo ka 474 kilojoules fela. Mme ya ka tsebo ya ka batho ba bangata ba ja di-line tse 4. Ile di-line tsena tse 4 tse re tlo tla re nka 474 ebe re times ka 4 hobane re tla be re ja di-line tse 4. Jwale re tlo fumana di-kilojoules tse etsang 1896. Jwale ntho tsena ke dihakanyo fela tse etswang ho bohobe. Ha re soka re kenya tee, ha re soka re kenya dirama, di-peanut butter, dipalone kapa tsona Diviana jwalo ho la fapana ka batho bona ba ja eng. Re ntlo nka bohobe fela. Jwale ha re bua ka weight loss go bontsha hore ha e tswa dijong kapa dieting o tlo tlameha ho fokotsa dijo tse ntse wena o di sebedisang. Jwale ha re sebedisa di-kilojoules million nang ka o fa ngona o ileng hore o tlo o thusa hore o kgone ho fokotsa boima ba hao bo bongata mmeleng. Bona le milio wa ka ona le 411 kilojoules feela. Jwale ha re bapisa ntho wena o ntsong o e ja e leng ya 1898 le seng ko fa yona ya 411 o tlo fumana hore di a fapana mme di fapana ka 1485. Phapang eo ya 1485 ke yona e ka etsang hore nako o se o tshwantshela ka million nna ke tlo fona o bone weight loss ya hao e kgona ho tsamaya hantle ebile e le ka pelenyana. Jwale ke yona ntho e leng hore ha o thulo wena o lose weight ka dilo wa o tlameha ho fokotsa matla a dijo tse ntse o di ja o ya ho matla a batlang a le manyenyane e leng onana e nna ke ka o fa ngwana. Le ha re sheba mona o fumana hore ana aka matla a dijo tsaka a bile a ka tlase 5 times less than ntho wena o ntse o e sebedisa. Jwale ha se o bane fela o fokoditse matla ano a dijo, ntho e nngwe e etseng hore hona le di-nutrients ka hare ka mono hobane ha o ntse o lose weight o hloka di-nutrients. Ha re bue ka ntho e kang protein e thusa ho haha le ho hlokomela mesifa ya hao le masapo mme e tlo kgona ho thusa because hona le 10 gram kaofela ya protein e tlo thusa hore mesifa le masapo di dule di le hantle. Re boela hape re tlo bua ka the vitamins and the minerals. Mohlala wa teng e ka ba bo di-vitamin A hobane e thusa hore o kgone ho bona hantle, e thusa le sesole sa ho sa mmele se kgona ho sebetsa, e ka thusa hape le letlalo la hao le dule ntse le phetse hantle. Re na le ntho tse kang bo B vitamins tsona di thusa hore mmele wa hao kgone ho iketsetsa matla dijong tse o di jileng. Re na le bo di-calcium di thusa hore masapo a kgone hore a sebetse hantle. Jwale di ngata ka ho fapana hobane tlo fumana 24 kaofela ya tsona. Jwale re tlo bua hape ka mafura a ka thusa boko hore bo sebetse hantle, a ka boela hape a thusa le hore pelo e sebetse hantle le pono e kgone hore e be e ntlafetseng. Re ka bua ka di-carbohydrates. On the carbohydrates re sebedisa tse nang le fiber hobane e thusa hore tshilo ya dijo e kgone ho tsamaya hantle le ho hlwekisa mmele. Re boela hape re shebe metsi a thusa hore a transporte di-nutrients a ba thuse le ho ntsha ditshila mmeleng. Jwale mmele ke tlo fa ona o tlo kgona ho thusa ka dintho tsena tse ke buang ka tsona kaofela ebile o ntse o lose weight mme ka tsela eno o tla bo ntse o phetse hantle. Jwale ha o hloka thuso eno etsa bonnete ba hore o bua le nna wale ke kgone hore
go thuse go gona o lose weight o ntse o phela hantle ebile o ntse o ikutlwa o le monate go sena ntho e o sulafallang. Bye bye.